Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djasabra 21 di mart aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosnan na unda ku boso ta ruman. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djasabra 21 di mart. E título ta Para den e boluntat kompleto di Dios. Nos ta bai lesa pa e estudio di e siman aki, Kolosensenan kuater, shete te ku diesocho, Efesionan seis, 21, Echonan diesinku, 36 te ku kuarenta, Dos Timoteo kuater, dies i diesun, i Dos Pedro tres, dies te ku dieskuater, Isaías 60, un te ku tres. Esaki ta e tekstonan ku nos tin bai studia awe, ya ku nos ta haña un bon direkshon na unda e lès ta bai hiba nos te siman aki. I e promé Lès di siman nos ta haña un tèks pa nos bai memorisá. E buki lès tambe e teksto di memoria i e bia ki el a wòrdu skohí for di Promé Tesalonisensenan sinku diesocho. E ta bisa, Yama Dios danki for di tur sirkunstansia, pasobra esei ta loke Dios ta deseá di boso komo hende ku ta kere den Kristu. Esei ta e liña korá ku ta bai kore siman aki den Promé Tesalonisensenan sinku diesocho. E último porshon aki di Kolosensenan ta revelá Pablo su ret mas amplio di kompañeronan di trabou. Echonan ta mustr'é ta kolaborá promé ku Barnabas, despues ku Silas i despues ta duna un bista di su tres biahenan misionero. E siman aki nos ta wak e strategia misionero di Pablo ku ta enserá e uso efisiente di e tempu i rekurso pa yega na e sentronan grandi di e Imperio Romano i tambe entrená trahadornan laiko prometedor pa asina yega na e stat i pueblonan ku Pablo lo no bishitá, manera Koloses, Laodisea, Hirapolis. Pa medio di bishitanan personal durante su biahe i spesialmente komo un prezu, pa medio di su epistolanan, Pablo tabata ta konektá hende i iglesia konstantemente. El a rekonosé ku e éksito di e mishon evangéliko tabata dependé di tur hende trahando huntu i kristiannan hudiu i gentil, hòmber i muhé, hende manera Tígiko, Aristrago, Hustu, Epafras, Lukas i Nifras. Ta interesante ku nos ta tende tambe ku tin un karta ku el a skirbi pa Laodisea ku no tabata konservá pa nos. Pablo ta kubri hopi den e último versíkulonan aki, inkluyendo un spièrtamentu personal na un hòmber yamá Archipo. El a hasi tur loke e tabata por pa fortalesé e iglesianan miéntras e tabata por ainda. Esei tabata e base ku el a pone pa nos bai studia e siman aki. Djasabra 21 di mart para den e boluntat kompleto di Dios. Danki ku bo tjun ku nos por a studia esaki tambe huntu. Ami a kaba ku e parti di mi. Mi ta verwagt abo ta bay hasi di bo wor, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin kos ta stroba bo ku bo no por sali, semper mi pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos a sigui ke jeitu, ke jeitu di tur dia i keda di tjun, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.